Bom dia minis Mo nhos sta? Sera ki nhos sta tudu dretu? Minis oji é o seguinte oji N fala ku nhos un asuntu kada ken ta da se opinion Mi N ta atxa kel-li ta pa asuntus pa omi Minis Why ki un omi nhos kre un mudjer madura nhos kre un mudjer i dretu as ves Deus ta da nhos el mutu mon so ki as ves di tantu vasila nhos ta kaba pa perdi i nhos ta fika ta fla oh mudjer dretu ka sta mudjer dretu ka sta ma sabendu ma Deus dja pui nhos kel mudjer la un ves na nhos vida minis. Deus dja da nhos kel mudjer dretu la un ves so ki bo bu ka sobi kuida. E kaba pa e ba nbóra. Sin, pamodi un, anhos, modi ki un mudjer ta sta ku un ómi undi e ka ta da-l siguridadi, undi ki e ka ta mostra-l ma e tene tudu se pé finkadu na txon djuntu ku el? Nhos atxa ma un mudjer e ta kontinua djuntu ku un ómi ki na kualker diskuson e sa ta ten medu? Ô ma bu pode altera dimás, bu pode ser agresivu. Bu atxa ma un mudjer sa ta ben vive na ladu di un ómi undi ki ka ta da-l totalmenti serteza ma des dos sa ta ben ser dretu ô sa ta ben ladu pozitivamenti, ma sa ta ben ser kel ómi ki el sa ta speraba, sabendu ma na kada oportunidadi ki bu atxa bu sa ta tenta mostra ma bo ki é más toron di kaza. Nau, dentu un kaza nu ka meste un boi un baka nau. Dentu kaza nu mestedu dos algen, dos adultu, un ómi un mudjer sivilizadu. ki ten konportamentu, ki ten maturidadi, pamodi nhos dja mudjer, dja nhos atxal kriadu, nhos meste boa mulher, nhos ten ki ta faze pa nhos ten boa mulher, pamodi anos ora mudjer ora ki nu ta ba kaza di nos omi, dja nu sta ta ser mudjer, dja nu ser mudjer pa nos pai faze-nu mudjer, kria-nu mulher, un bon filha, nton abo pa bu ten bu mudjer, bon mudjer, bu ten ki ta trabadja na bu mudjer. Trabadja na bu mudjer. Ó ku ke ten bon mudjer ser bon omi. Ó ku ke ten un referensia dentu kaza di mudjer ser un referensia di omi. Pamodi tudu kuza sima es ta fla izemplu ta ben di kaza. Si bo bu sa ta mostra ser un omi brustu, brutu, un omi agresivu. Un ómi ki ta xinga un mudjer, un ómi ki ta abri bóka ta fla kualker palavra ta se bóka ta maxuka otu mudjer. Bu atxa ma bu sta kria la sen sen? Bu sta ta planta un relasionamentu saudável? Nau. Ago si bu sta ta ser un ómi sábiu ki bu sta ten un prubléma bu txiga na bu mudjer bu fala ku bu mudjer bu fla, Xinta nu poi kel konversa li un dia pamodi kel-li ka sta dretu. Konserteza la sen sen bu sta konstrui un bon mudjer. Bu ten ki ta konstrui bu mudjer, bu ten ki trabadja na bu mudjer. Pamodi ka mostra ma bo é toron di kaza, ma bo ki é matxu di kaza, ma bo ki é o galon di kaza. Kila sin si bu sta ta ser un bon, bu sta mostra ser superior, bu sta mostra oh la sin si bu ka sta konstrui un un bon mudjer nau. Pa nos mudjer, pa mas kel ki bu atxa bu ta fla mi ma bandida na rua, nos pai a trabadja na nos ku nos mai. Dje krianu Ago falta bo bu trabadja pa bu kel ki bu tene na mon o kel ku ten di kaza pa ser pa sai kel ki bu bu kre. Bo na nha pontu di vista é isu. Si nhos ten opinion diferenti nhos fla.